hnabeidongnak na neih caan a um i har tuk in na nun na hman caan a um lio te ah khan Pathian bia nih zeidah a van kan cawnpiak duh ti si ahcun Elijah bantukin Pathian nih na nunnak ah timhnak an neihpiak ve ko timi kha na philh lo nak hnga an duhpiakmi si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hi thawngṭha bia a ngaitu lakah hin lileng, ngaihchia, lungleng, ṭah, mitthli mi nih hmuhter siang loin a khaan hmete ah mah lawngin a ṭap lengmangmi nan um a si zongah Elijah zong lungleng in a chiatu kha kan Bawipa a si. Elijah zong kha mipi lak in a latu kha kan Pathian a si. Elijah zong kha nung kekkuainak a cawnpiaktu kha kan Pathian a si. Hi lio caan te ah Satan nih aan forh dingmi cu zeihmanh a si ti lo, na nunnak zong i la ko, santlai lo na si, thaizing na nei ti lo ti kha aan chimh dingmi si nain kan Bible ca nih a kan chimhmi cu Bawipa nih aan senh ca ka khan na um i kha ka khan Pathian nih ai timh bikmi cu a Pathian lila khan na hawikom ṭhachem i na komh dingmi caan kha a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Lilen sungzatlak harnak kan um tikah Bawipa nih a hngah cemmi le a rak kan zoh cemmi cu ka fapa te nih ka fanu te nih a ka komh cang lai. Bia a ka ruah cang lai. Vulei kut benghnak hngak in keimah he one by one i komh caan a ka pek cang lai. Mi thangṭhatnak hngak in keimah he i komh i biaruahnak a ka pek cang lai. Mi nih chimmi thawngpang hngak in keimah he lawng caan a hmang ṭi cang lai. Bawipa nih ai hngah tukmi cu amah he nai hawikomhnak kha zapi hngak i biapi deuh. Mi chimmi hngak i biapi deuh. Nangmah na nunnak taktak he amah nan i hawikomh dingmi kha Bawipa nih a hngahmi si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cucu zeitindah van chim ka duh ti si ahcun na rum i Pathian na philh hngak cun na rumnak kha van in lakpiak ta i amah he nai hawikom ṭhan kha Pathian nih a duh deuhmi si. Na min thang i Pathian na philh hngak cun na min thannak kha van kaltak i amah Pathian he pehtlaihnak na thlah lo ding kha a duh deuhmi a si. U le nau hna, na innchungkhar i harnak na ton tikah Bawipa aan pehtlaih chinchin tertu a ti si a si si ahcun cu harnak cu chiatserhnak a si lo, cu harnak cu thluachuah a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Sape beng hna usih. Amen. Bawipa Pathian nih a hal i a halmi cu miropui Elijah thil ti khotu tuchun ni ah zeihmanh a tuah kho ti lo i langak nih rawl pek chom. Pahnihnak ah tivate dinter chom i umter kha a senmi a si. Pathian rianṭuantu zong ka hei nan um i a caan ah na nunnak ah mah kha kha voi tampi um ve lai. Bible nih a kan chimhmi cu Elijah zong kha minung menmen a si i nangmah le keimah nih kan i cawn awkah Bible ca nih a rak kan pekmi a si. Caan ah cun Pathian nih lilen, Pathian nih mah lawng i um a kan fialmi khi thil dang si loin minthannak nih vawlei lei thil hlawhtlinnak dawinak nih taksa thil dawinak nih amah he pehtlaihnak i chah hngak cun kha vialte kha chah ngam i amah Pathian he pehtlaihnak cah ding tu ṭih deuhmi minung si kha Pathian bia nih a kan duhpiak deuhmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cucu zeitindah A.W. Tozer nih a chim ti si ahcun ka uar ngai hi pa caṭialmi hi. Minung pakhat lawng si hi Bawipa ai tel ahcun mibu tampi hnakin a tam deuh rih e ti kan Pathian a min tangtan um ko seh. Cu ralṭhatnak cu Pathian nih tuchun ni ah hin na thlarau ah in pe ko seh ti van chim ka duh. Hi vulei a rawk cuahmahmi hi vulei nih a chuak tuk cangmi hi vulei ah hin zeidah van in cah kan duh ti si ahcun Pathian he nai pehtlaihnak kha zei he hmanh thlen siang bak hlah. Pathian he nai pehtlaihnak kha zei he hmanh va thleng duh hlah. Zeicahtiah cun Pathian he pehtlaihnak cu zeizong vialte a thar in a corhter kho ṭhan khotu a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Atu ah Kherith tiva hmun ah Elijah nih nun a cawnmi a cawn dih cikcek hnuah zeidah ka van uar tuk ti si ahcun Kherith tiva hmun ah Ti a din lengmangmi tiva hnar cu tiva cu a reu ee tiah a ti. Bawipa nih ni chiar te langak hmang in rawl a pek, ti a pek, tlawmpal ah hitihin a si peng cang rua lai ti a hna ngam tuk lio ah tivate cu a reu ṭhan ee. Bawipa nih a caan ah na nun le ka nunnak i a reuter tawnmi hi na theih dingmi cu amah lawnglawng hi a kan pe ṭhantu a si ti hi thei hna seh ti hi a kan duh pengmi a si. Hallelujah! Jesuh nih thlacam a kan cawnpiak i ni chiar te rawl rak kan pe a timi khi ni chiar te rawl kan ei tikah kan chim dingmi bia a si. Hi rawl na ka pek caah Bawipa kai lawm. Na lahkhah nih an pekmi si lo. Sumdawngnak in na hmuhmi nih an pekmi si lo. Bawipa nih an pekmi a si. Hallelujah. Mah cu te cu basic taktak a simi zumhnak te cu Elijah nun ah philh hlah seh tiah Pathian nih a duhpiak mi a si. Tiva in ti a ding i a tiva tham cu amah ten tlang cung a tlami hei si ko cu Bawipa ṭuanmi zong a si theng hnga maw hi tham hi cu tiah Elijah nun ah a um khomi si cu na nunnak a um kho cu hi tham cu keimah nih kai zuam i ka ngah ve mi hei si ko cu hi tham cu keimah nih ka tuahmi hei si ko cu silo Bawipa nih tiva a reuter Bawipa nih tiva a luanter Bawipa nih thluachuah a kan pek khawh Bawipa nih thluachuah pe lo zong in a kan um kho mah cu Bawipa he ni chiar te nunṭi bia i riahṭi i naih niam chinchin kha kan Bawipa nih a duhmi a si. U le nau hna pahnihnak he Elijah cu tiva a reu tikah ahohmanh nih an timhtuahpiak hlei lo ee. Kan Pathian ṭhiamṭhiam nih hmunhma i ṭhial dingin a timhpiak ṭhan. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Na beidongh taktak lio ah khan na ca lam a sial ṭhantu ding cu aan.